Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwezi watukufu, hadani kani bushurani khairu malani kaundum liyo. Harumaze sanatsa za dunia. Watukufu, tifanya muhimu kwa lelo uno. Rijeruni shembabi. Wanadamu za jiros kwa jana na zijirio. Makususu lezerungoza ki ubanda azinu za uviolo wana. Izurungu ikawu nga zijiro manunadi. Si uzamba yokaya giyo muhimu yokaya saunulo manuri eramba wakawu wanangwanga mizi wao maksusu wana waloko mori. Ringe wakati tena riduangalia babanu yensi. Duwana damu ishatile zimpado. Leonga sivanu zenguzunga zirundao kabati mrushe mezoji. Sha ezjoji rikomori. Yodo bahanu rambao kaya ngaladhimu mbaba na mzadziara danzi. Amona maboyo yotsi haki akaya wanu walo banu odo razaya odo aladhimu handani ruatunde garfunyawe macho lezonguzo ngazijirio baadhi ya wanu kwa zijuao ngabo zinikawa liyo no kaya fundi woi mwanashe watu woi haparisiwa yoka harenge mwana haulwaya nezunti pia ngutsawa sha ikamla zama ngali kwa lelo unu abarwa jusa shangwa shebezao ila namna yodailio wana walokomori wondo wana hatu kweli walokomori shanga mwaminukana sisi lazima nimrakena uhara ridoshe meza ukawa wanungwa za yao banu abo mfale otide mfama udu karna mjuarike banu kana leo rishe mwana wa mahakumena mili au mchini mwabo harengo hanga miziwa rikama kartuzi wona shanga mjuangalia ye mwana wa hema na walokomori ala kula hali yabo minsono kaya yabo ngasi harmolo binadamu sabediri nusiasa litawao yabo siwasala dhima rishemeze rikejumu hashirisha ilinunga mada zinu heni mwinyi ulonafikira ufayarunga mada zinu shaya rejedingoni holiho singa sibanu haina mruge no leziba karjunji ambavi haruma ho upande wa he amfera hanyanya sirulo banu rutunguisha wala vuriza mimi mzuani jawe mgazi jaha vuriza bo mimi amjutsange fikira hangu wakamizora nzao kartutsa hafitina likarma ensi shezora nzao ndokana ensi yatu kebadzima yani ejokangena bahati Mwenyezi Mungu mkusudia ya renge ensi endes shailo kaya leoma opozamri ende mfanya nanzi ya ensi pia mfanya abanga mona manganyi tayari yokanganyi tayari ani ensi yoyunguhe ba kamjarenga yezi yodeli mimi ni siyo armo masuala hema bungu yanu amjobira armo pade uo zemadandi zobai wadzimano kana mada juko njia banu yahowa na salamu mwana mshahangu mansia Salim Bentamu mada juko njia banu mada ya homa doni ya hefundi ya mbarenge mwana wa mahambi kumena meli ne mada na yo ngapo itedwa madi shoshajiri tena amjo profite ni tie ubinadamu yabo ubinadamu wa kihatu reaminio kana banoe komori salamu mwana shahangu alimze ani ubinadamu wa shihatu ufu shabangara nsoka banu yenside zenye pando zilobo bajanani na banu yensida asiwana damu da wala walobala sire la sokabala rajabanu rabala zila rulova lazima sisi karno ujawele wa ukara leo ribakaru manamna kisiasa ikaw ani na abo binadamu watungo tawao lazima ribaki harma zibanu reshio nizorionao watukufu gamjaru madamu hado kanga mawinukana senoranga mudamu njima usikwajana mwana mwezerezo yakanga abo moto fundi mwanashe watu ikawa hatula mwezerezo yokarenge mwana wa makumena mbili gamu aminukana zerugo hizo kajabira olaba shanga sina mwezi banu ngabo mndu mwanamshe mndu mararu yeda ya hadisi na mwanamme kaya jia mlole mwanamme huo hajatula hoda honi hula hakahoda wadodo daoni hula hata parisa mazoea waya parisema zoea hondoda honi hula yabola mwanamshe gumniko konfiansi haruoha hedafanya na rongo hajoreja yula dahoni badabo la mwanamme da hunu Marseille salamu zukwangu ajimbe swali wala mwanamme badange na liberte ukayo ujua hondoda honi haviri edoda honi eda parisema na wamzaze ola hakabala ena na mzaze haroha hatsuwase nguo hafanya nzia balata mzaze ho huja ajapalisa ola mbaba ola yani ngarjomba mbaba kwa ya jolole mzaze ho ajampalisa mbaba ola ahole mwana ulamani harmwezi ungu
muhimu mzaze kaja fanya vijo yokaya ya uwe wamane dena mwanamme ola shahada aze mwanamme hende zahe hende hatsa haula mwanamme hahe hamwambia hadisi kwa mwanamme na mwambiaje mundahoni ilije azoeno lijarifanya dola mina ijatsi muhuru netedwa fulani ikawa hakawishiritsiza mwana hangu hatatsone mani yahe inji ya harumaye mwana wala mwanamme hahe kajafanya fijo hafanya ustarabu hafanya nzia hende hafanya nsunda runsunne haparola mwanamme hamwambiokana ngaladhimuje rudungani msedi yarafanya kursu la mwanamme hende ambalau garni hahe mkajala yeye ubalagari wa waswili ho polisi wala arma karbuna ho polisi hamsie mwanamme mhono ambatende baba no jaru fagala plenty haukari jaru hambia ujolole mwanamsho hangu urunika uzoevu kaudahoni mwanamsho hangu aru haja uparisokana imani yaho nje mwana oparisana ukazofanya rogo zahila hata ulalene mwana yabo bade plenty fanywa bala bo polisi weshemna fijo akabonze watsengele yabala wajawa si hola mwanamme atilwa hula polisi ngasina emwara nziza ngozo zijiri mwanamme wela harenge ngurengo siza opirizo zerungo izo ngazijirwe bantu jana mjamuona ukana rono fundi yambangu fungu someso wana hajapa sokana harenge mwana wa banku mena miili hafanya zila katsuone abo bado ukana baraka rongo hamada izo ngazijirwe bantu ngabo wazibanda zao wasauzi luku ngabo ko ani rijer kensiru ngale mwana uloko mori yangurani rongo rengo wakati watu ndera shembeze ya ukaya anizibadili wani alimamwazali na wakasi banu karona wa izo kartsuha shirisha kata sisi munyufanya no kamada zinu ya kanonhara shabo zinu garda zao modo kaya feru nijiri ya he fundi oi hazifanya eri wono ndobi ya rongo wa eri wono manifunda ya normal manu za jiro skwa juzi honda jana ikola dimke wa kanu kwa juhao wasihamweze plus ila ngwende rashemeze bawi mwana makumi na mbili yazalwa abantu ramza wasi yamba habitswetedwa towenyi ye mwana wafanya reaction atawareme fundiri wono na adamu yelawa efundika tsoneha izone za kauladi murenda mu mabangu rashemeze bukonga sarone soma mafoto ya hema nyasi woi ejo mwana baba hanu ya donosa kanga arzori fadwana hatu shabangari da zao imana hatu kabati mruzambo ridwanga lar mwezerezo sharende rajo rijuse mihono hanugo ziloko modi mimi nsushidane lewa narkera diritafakutisha siasa no binadamu hatu baba no binadamu hatu ngabu ilokalo ngari parono mwezi mashuhuli ngamrungu ufore endel kabala ketsina mndu anzo azali ketsina mndu tsanza azali shazinjiro banu leo emwanya sifakri rendel kaumswalia yabo kebjako kawe mndu azali we mndu posha dasi binadamu no usilamu wake hatu ikawajibu nujuka hakana nafasi ndera sanga yobazima riswalie mwanyasi fakiri amtumna taliki abo rimswalia leo atuka ujua kari swalie mwanyasi fakiri leo ujua sulie mfumne armu mtukufu wa mbashile na muamini kwenge joka rugo zalanswiri ejore nafasi be mwanadamu islamu mana adhulumishia wanodo akebazima ruo mswalie miezi ngomtembebo ni rairu wanyanya ikamwa benze rare misila motsi pia rimswalie uskwalelo ebonge watukufu narkera di babanu yangabo wakati kaungela dimweni rongo mbraziwe naho yadujuzisa izonrabu kabati mrulu rijabanu jerize wana karkara de siasa yinu itijeri menyaye via hatu siasa yinu itijeri tahindunu kana garjonda atari dhulumishia banu ridiwaze kangar dhulumishia hao ritosagiri la rugo ziloko mori alor kerjuju shemeza banu hashirishane leo mnugo darange mana mmeha mtonda ni aya ambangu mlo mrumisha banu ezaferizo zijira ta baadhi ya wandu wenji kwa tusubuti ngwandu ngondonda hubi wandu wenji ojilone sanungo izo kana le mru harenge mrumme amtonda ni aende harenge mana mangamiza wenji kwa tumoda wafanya plenty by wasizuduku na yule adhimuri hashirishane yokanga walo manu wajonza walole kabajonza walolwa nisipia garibira nao shezo rezidaza kabati mru zambo shabo deranga larme mabango waruka shemeza waruko zala komori yode maraka kamno paru hunda wandu akawa rungu dhulumishia hawa rungu zinji banu emanga ibadili rikabanu hale bako binadamu abanga mwana zinjiri chamunga raminiyo kana leo banu rizambao emafoto ya jusi wabo kamna wana zerungo ikawa rungu alaniyo zerungo za jiri Marseille chabo zerungo zaba kamuze Facebook mbaji jibili rinja barudo fanya commentary za udea na ulapiza ihonda hubi na dahu yeri chombe honda hubi na dahu ya ukangari kona wanabanu wangamizi wao riparisakana emwana huo bahati kaja violewa shaye mzee hafanya muhimu ya mfanyeni rongo hata kaja shida ajuru kahamolea
emani ya har mwezi ungu bahati mzazahe ajampa risabala kajamua kajafanya fijo ka besai ka ujirelea yoka ya dajunde dene mwana waili ikadwanza fanya fijo jumkinishiha mramanduo yambangu mlolo enda tabadili yarenge mwanae yabumkinisha yanza fanya fijo yako yamuwe ashindia elewa patartibu wala mwanambenza ajaka wadaone mwanammae waundeze nzia za ushida wa mzingare hatabandu zamba ngo maguha hafungwa ngo pirizo izo sijiribanu kabati mruzambo kabati mrambo rungo shaburi kansi banu ngamshukuriwe yafundira kasina uskwalelo unu haukaya arikauswali yema nyasi fakiri no hatsaha hafanya apeli yokawaropa tartibu rionane jerunde zenzia za ushidari fanye haukanga muaminukana haina mwinyurende tendwa hunu abaha au haina mwana mwinyu ufanya rongo nziro banu wenge suruka kazino parovumbulwa ikamdwa zamwangalia za rongo zijiro banu wandu wenji wafanya uzitendwa banu katsuvumbulwa wengwa aminukana ezijo uvumbulwa ndezijo ujiri komori salamu mwana mtukufu na swifu mhoma kaka sina hamba okazeno ngorengeza ngozi rimela narkeradhi besi ya sainu yoyindwa jina shau binadamu hatu wautende rika banu mkawona wadzatatu watende banu wakaurenga mana wa mwanyanya we mwangalia we mfangilaja oratso hao ngabwajitsa wabaha warenge wana wanyanya wakakomori wakawangalia to wafangilaja wavurizo wa hao bagonzo mahaba osoni mwe mwanyanya wajauchuru wana hawa bango watsimbulia we sawakana mvuu zafarizi rizibala ranzi hale karchukirwele wakabanu handani ndo wana rwaza obanu nichijeptula rumaferiza siasa banu ndo wana wana hatu kamwa ndo wana ibar karchu hara shemeza ra fanya taktibu yokana zango zinu rizilani rizidunge eni munyufanye telo madisho banu yadoka mhara na jamuna jaw shangari ransiyo arende abo zozijiri mpulili enzahe na wenji wafanywa zo banu warengandwa ume watamala hono wapula wanda zao hata kama watsufungwa watu na bongwa wajijibili yao waonawe sijiroko mori wanduemba banu ambao ndo ziloko mora totozi jua utozi metrizo mjuto wa hao shabo zilo hono riziba mfia bongwa makriminelo ngo tranquili hadisi nijiri baijana baraka parora bu hadisi inu wakaya mbaba yao shabo ndo ambao hadisi hiyo basara ba hadisu kaya banga mjuwao banga mina rogozi ntabisha ubana tabitsi jimedia ntuja na parendo bini mwambi shanga mibanu tilona mana mkomori rejare swalabu msiri jubanu yoja swalabanu tilo mwene namnaliyo santokana wenga harumatabu mutabiho miu mpara bumaebanu landa wa mwambio mjini shauti njema ujarvumbuhe mjini wa hema na obanu hamambio kebanu mwurama nga wapanda nzibo tasino nga mlemevu hamabani njala mbahiru zewola rege dieru hamnika esa waswale la hensha hamambio katsuru dungane rijerende banu nliyo wede waone shele maudu kautsu zingamanye hababi mze wa haduande na yede hao no bana kukaya mze amwenesa zihisabala mze kangana mdano mwetu mwambia bala wamsaidia ede hata hajapale mze hamambio kana alhamdulillah mshukuru za njema wanifanyia au kama na bahayi nutsundu hazi mze abakana basebo nanzundu bahazi alhamdulillah zirongo sebo ababa ngojo shirodoji saidia uangalie kausa ure preliminazi tsazila tsahi wandu warenga banyumba uangalie liva ali hamwene sanzia za kimbabana na mwana ikao kumfangile rumi sha aruma mfumo wale wala manare turne down mze bago mze panutani sehazi ila babaki nsukume na mulibwa angalia bansi paro ayuri cha komori mama hangunge heli fulana ta fulani wangalie wote mze ushindwa shaunguli kwamba retreto barugo rutoshendende bomsiru jwar daraje wangalie unike setsairo iho bahundrende mazinji nyezi ngude joliba na minga mjoliba bana tsukume wangalia bant kenobu haba na bandure tamaudu joreje wala motolare je twabile mbaba elekeza haitia envelope bala hamnike setsairo ila iliangali wala lohula baada hapo mbaba kata tsukume zibiri 20 mwezi ajado zisabala bakawaro hahunu aparwani mruko kalio hahenza hiyo wala yeye akautaba pesa fanya na wili henza azime telefoni mbaba na mangala fera madizo mzaba mimi mitsijinu kwa zamedia mitsijinu sujwani fanyisha alhamdulillah zihisao yani hunu ngasaru matabu zilo zinji yakaladhimike kakweli gari tabi hao na mwana mkomuru tabiho yakaladhimikezo dizorishe zao akansi na welewa yukana mwana wa 12 wende amba hajuru hilwe namna hiyo una mwana wasaya
ikawe mria mfanyaza ngo hizo ngepirizwa taba na sasa zijirio karja paro tansawaza ngo hizo razirenga razifanya muhimu ransuka wanarizao banu wano muhimu geladi muhadre hadani ya siasa yombali sho wanarwaza oba salamu na msho hao na diaher yani wanarizo banu watende zaidi sharjar bakama siasa iloko mori rideye rilapize karjo mtowa maudu karna mtowa inuja hau makali mukangari ambao mimi kama pano hangu amonama msuzona na barongo hata katsuri sedia na barongo akanga sina wana banu jerungu izo wanaunga dhulumishi hao waruko Tanzania zambe raba karibadili babanu leo garjona kai mwana wayaka na 12 afanywa zinu wetsi wa hangu shabanu maudu kutujua mwana wangu josola kuruni abo mutsabuho yawone mkomori ya mrongozi ya haitsu kola mkomori sana mbabaye au sana mjobaye mbitiza indri na manizo karona wone za jana wofundi yani kwa confiance ya ukaidea so wana mwono za jire mwana wo ene hamfangila zenu ngo izo amenye maisha ya wotsi izo karijari ritabisha mweze mwoko wo mwana raza ya banu wa makumena mili hamenyome shahe shakarudora juhere nda maplasi lo shemeza lo komori yani ça veut dire au binadamu kartuta shaba sisi ngasar maferi ya siasa komori minchole hata ferinu nsurema ukarwatsi tabia ngo zilo komori shebo zirihundra wo hunu rulilwo wanabanu ritambazizo wanabanu ukofio mrombe nguja ulole hautumtonda narange mwanao yuzabari tsohambarate uharan monru wala sharida zao warmaze nongoizo yabo ngamhatsoka wajuko na manifu amada yangu wajuko mwisabwana wanu Henry wajukubalikanyi watanzemwa saya mtabi hao maonekweza kwenga mjuzamba shamkano hisi mkano kubali bansuona mwana 12 angamizi wao walobanu wajiri wao ichokola dhinkezo de rongo ya mwando depa mwando rifanyao uso wana hatu wazobanu mwana 12 na mtini mwayabo msoona to Faransa leo ya kama na wa onza yeda persona itimono ela rwaju leo akaizonga zijirio hunu sharugo ziloko mori walo wandu yabo wa concerno zero goizo ka wandu mjini walo yabo na hindini wajoju hawa loko mori wao washemeze wabeja ebenge jeru ombisi shagarudora kema premier ya ushemezo wa loko mori retso na tuloban yon mtsona kayo haki hata akati mwambiano wakairumbi banu mrugujo banu habe homanga banu ajarenge mwana wazuki wahe hamwashia hamfagalaja wa mloza balange na mwana banu hamransi mwana doju he samzazi atona mvu katushinda fanya wa henrongo mwana jadu mde rambo wana waritawa gabwanu ko wana watawa sababu za farizo banu gabwanu wazawa na banu watawa takwatujo wanao omalawaliyo asibabu ndizo mrugu chombo bomahu zabanu ukaurangaze mvu zaho erumila mwana wa hemanya nyuo kundiwa zakabine mwana ho wanzaya alafu mzaze kujo hata wa mzaze enzahe mzaze do shemeza na Mungu aminukaye iladhimu yatendanga le mwana mzaya why iwo mfano wazinzijiri wadoka na baraka na rikeradhi bekanga bondo sonza doza mbabanu yo mtukonjiamo opande huo ni zirongwe banu na rikeradhi ba Mwenyezi Mungu kanujuri haulia ekaza roho za hatu karanzorudo hada wa komori feria siasa ikabanu wandu wa komori wakabanu wajua hamba ngonzori badili rongo arumaensi wala waruma wajawangari wandu wakabanu wafanya ina nzia wari hadaya malizi tsangwa kamjaparo na wafanya marongo kawatanda nziani au wafanya mbasheste yoka warengezi shahuda zaadu sindu hana komori mrenda fuma hula na mashaka kwa sina marongo ifanyao alafu wajewende darajata waritia arume damu ya hatu ya ukariti mesha hatu shatujuru azali mimi nsuzono kangizona maana haukayenga mwenao zende daraja ngamwenao mwana mzuani siwono video mtuabayone ona wakama ya nyasi wa shinzuani ahabala hamba hizo akauna masula wahamgazi jahamba basi tsiwono haruma salamu president de CF Kimradab tsiwono mru ngwambiwe mngazija yokaibanu wewe kango ngwambo hizo tsihabare shangela dimo kango na problem wena mrumzwani wende wa shidane wenae shautilori hamara na weye ladimu bahayambia mzwani kaba hautsamare uangazija shekango na problemo na mgazija ambie mgazija yani zinrogo kaungar amino kana zinrogo zinjia wa harmo politiki maana sima man kaundo binadamu do rukumi au bana
zinga zinjia uharumwe politiki inu de anzu ijeke sababu rijerke banu rudode zana shanga muamini ukana haini mwanadamu ulono uwezo wele wakahato mjini hao watsoha miraru mine haumili sande pahumji ne shefu ye mzima wo mji ula watu zipia na nzalwa ngazija atenga zija we hangu mine mwana mumwali engazija we hangu mine mwana mumzuani mvugu jojo kaje ninge na mvungu rongo na mnanzao yambe wangazijana mwenza nyoyo yando ekakweli ukamroka ujida ya harumatsu tukozalwa faransa uzalwa bushini au uzalwa mahala uzalwa komori yoetsi ya mru yoye hatuso ntipia yabo kamrugu kamnaona mru starabu ya juhamba ya kushaka mjona mru konge shababi gena mvu ya jireme ukana nzuani jao bayola shanga mwaminukane zisiwa hizo zusiza mru bengari tsijipaso hii swanga amino kana ni munyufayano kama ndizo womruko gejo sababisho mwiso edame kujusoshono shikajala hae yarengwa fungwa menyeme shahe shanso aminu kan mujuko karmo internet ya doamba arengurengo shonode siwono video hiyo mreda kansi ngombo na regeshononde na rato hari haina mwana mzuani ya regeshononde na rato ke nizo na yandise mru mshahe ya mlola izo tsinu kamjona katola simana da mufikiri na mwangalio kale wanyanyaso nzuani wontipe warapili arme kapitani ze plasi wazi huluyo walola wanashi wangazija na izo tipia yanga fikuru kale wangar kona ba amadilo rambe gare manao iwajola hasaramba karkaradi radwa tawa feramandizo kamru na hamadizo mwamba umru na problem na mru wanruwa komelane mretsi aferi yo kababa no aferi ngenjawa aferi ya kisiasa aka ya aferi ya kisiasa inu yende daraja ngazuri tsambazi arumwezi siwa yende daraja hata wala anarazaya rifunyo macho kartuwa ona sharia filana ndogo za kisiasa manela fera kisiasa mswami ino kanara mchuko jani wane mru yebeba nungulilo machozi ya mwana ya tomo mjini hao ya ulu wa komori hafiombi gulilo na bala hao nokanga na mwana banu yaremwa mzinga au ya dhulumiwa au yaremwa shetomo nsama juzi hapa au yanda kana mwana makume na mili yangamisiwa izoka jamliza shari gulilo hoho alikabati manadamu jwelewa kainwa fera kipolitiki wengeri manadamu ulono wezo mrati janji arma pieji vanu ngo juju bakari mwezi do mri ade zungazanga jo mruwae sha ezidwa zinu sidesi jora bene wanjie bae harma yetsi swamini yo manadamu nyuma byane banadi ka haini mrutoshe tswabanu urongo yo karingo jo heula huangazija baheba tsike mgazija jo rongo wa barongo wabo uhambara pia na bala onokanga mwenyo mzuani ya habala ade anezutsipia na kera da mferamandizo ritawe amfaramandizo ba izo manadamu ujojorakio manata sha izo tsido juka sababisha ya mkari separe akawa wajoshida separe nuko madizo do astarabu hatu ngwelewao ka hiyo sirogo ujo parumkinishia ari mimi mwana mzuani ni jihada yo karenzwani yo hangusha yo tside kini mgazija tside kini mumali yo ndabana dawo au jihada yo kangazija yo ya hangusha tside kini mzuani tside kini yo ndabana dawo ila komori ila yo hamba komori hula ndo hatu sonti pia eka ukwazo jida uzalwa bonze ujokoza la bushinu do jida hii shahuzalwa mkomori gojofa mkomori zila feri za vira wakati wa politiki wa udu raja wakufanywa referendum mubala maore ya rengwa ya henda shabano basainu yo mdugu jojo maana ya rekio ya Facebook ya sha enye eni mrundu one makaulu ya watsima kanga ngamjibenu wao jao aferi ya udoha mara aferi za mizansi za zisiwa yoti nyangu manadamu yo ujua opanu yazaliwa shobanu wajuka ufia manadamu katuwa jua wenge mratsi jebanu adwaba nsura mru manatsono mru yakaudea wangazija jana mensura mru na binga mingazija hala huwa nawo aminukaya ni muyuruma subuta maduo abuguro kaka simema ngurumio mratsi jajilimi ajali amure aferuka ya kutsude ya mru mzima shaisiwa shakamili awakati kawezisiwa hizo kasina mzima harumwa sonti pia umiliki shezo za hatu sonti pia wenge yore mambe na kanzani wene ni zireme yoka mwono yoka warongo wao bantu ya hao ngamba ukaya wewe mkazijanga lazimo kama wana pusi hamare shakwa chombi wanyanya ubandu wa wanyanya utsena ranje she video hiyo ya mriambi wanyanya ukaya uti hamare wangazija shangwa bawe mkazija kwa uti hamare animbo yo karajaja bandu jerfanye bangano kamimi kamuhisukane nzuani yo hangu mzuani ngazija yo hahe
emumwalie gazi jayo hahe enzuwani yo hahe yonga mwamine babiyo iyo mndu kujongana na mndu chakabati mndu shida ya jibili kiokana chesi wa shinu shisha hangu yani wa binadamu watulao watu wa siasa wanu wafanye nizofanya serikali za nsiwa warabia ndrabo wanja jabari njia marugo za kifitina wakamrugo subitana mbe mruka nendambe jau bamjo nika jau nori wone kabese zengarjo jari tsambalie rijejeru wone kangarjo ravoti babanu banda mahukume jende nzuwani jela wende mwali ya mndu fulani mimi sina uparo ruma moname izoro ko koma nadamu kujila tizo wakati kawa kumoni ngwele wao harikera adibakar sino binadamu borilomo hari yabo babo harimo binadamu kwa yonde babi naona njenje ndrongowe baada uskwalelo na mwene ba komore namna roaliyo na msone namna rilio banu yoka atasisi lo banu kabati mndu yajo parwere wanchari komori abaha yasubutie irenge yanchari hiyo yambe kangu irumiyo yale kabati akayiri sisi deja mimi tikodo juzi sakana ngojo parsa mrumze huruge na mahamengo mine mahamengo mitsanu mahamengo miraru bobize banza barusonda komori na banu zinsi zaba harudu kwambo kana banu watugo apeu banero hombinu nezingi gangi zinra zarangu hale akata mtume sallallahu alaihi wasallam atuambio wanukana keno kama haburi maili yahimi jau ka lezima unu gangi iluhu suda sabedir banu ane hombinu nsi aba haba kwa internet shawan ruwenchi wabambaya walomunu asibabu kaya hunu kujojisu kana gefaransa banu wodo afanye bahasi yahe ukatufanye bahasi kwa ndani yahe adui wahe katsumona jao na ritana babu mwangalie renda komori rejei barito pasa mafuvu jana haruma majana baili basene mruge na geri dena mwanyanya weka komori yabo ngabo tundao saulalao ngabo tundao izofanyao ngabo tundao banu wahenda hari kuna paro shida wende bumsiri juu hawende bubango endera wajamunda mdo para haribanu jau haribanu ngodola la safulani ani rugozo tsokaya utso unrarote mapanika hata okenri madaya mungu jono kana yeye wae katsinavi kajasuli bahanu katsina rongo izumnyezi ngudo fanyo shabo rongo ya hando fanya tartibu la manyanya ya mwana jusasha hitwa ya mtama bali bala ya mti haruma hari izo hata kamna za mwangalie haruma zinzilo banu leonga sirulo banu mima msumwambiani mimi sisi ngasibanu bahinga bo wanukuni para wanabakabala mndu fulani umjua ngamdu aparo ni para yana mndu fulani umjua sababu mumjini hatu yaharende yokakomori wacho ni para na biari ni henu udenu abeweje ujamja utimdu aparo kana problem katsuni yansi nata problem inaye shangala balongo afikiro balongo banda yao zila waparo wanduke dawa deo la umambe ko hao jau na mangalese ni yabizo obiradamu alafu mimi njenke banu dojitaru ma problemu ya siasa ilokomori na arjwabe zilo banu arjwabe za wana tulo banu arjwabe za ebe shatolo banu yolo wana kanzende joka kartsina ubinadamu hata warwalo bala weheda yode mara kangono parsa mraba amfanyi mahamengo mire banu nsuku birata akahunu nsuone adu yangu hule adu yangu jukahumbona ranzao hanza kujanza akawe famrungo kodo wake wena emzi hemruona weka maulida ya mji ngoko enaye mfanye maulida yala weka mashuhuli ngoko enaye harma mashuhuli yala ngono manadamu wala jao guudhi gufumbo nai webiraba ala gufumbo na jao autia mabali bala uo ndo binadamu lokomori nafu Mwenyezi Mungu rubari Mwenyezi Mungu katsuri auni Mwenyezi Mungu katsule kazaenzi ujole kazaje kayumuma baba nunadika inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Mwenyezi Mungu ambaka haina saya zeroho za tuzulombi kanoporo kause kaumu yochojo kambia na mnaila kabati mranzo ne mwanyanya ajuse mndu emala hoyanga miziwa kusudazi injina nyigangi na irini na upeu heni mria mimi loba nurongo wao abonga bafikiro banu inurongo bangamlibwa bangamina rongo bangamonzo renge makamu banunga mijao waramada ngojo kata yari wafanyata wanrwari wafanyata wambendrabo wambeni zofanya nurangami yode ndo mwendo lo harmonisi atu komori yani partu bato walo bala wao watsungoja ngamiza kuno paroshido kana manzano wao hula umnika confiance yakawende manzano wangura adunga na bala kuchokatia ula huwe ya urede mdu tsihindo tamapadiki yabo ngamelokana selokana dumanwaze watu wenji walo hunu watawa aramaferiza ukana mrado ende hula sasi wakaidi da ile dumwa mbari buru emari para besene manarando hiyo
shanga kamna za mwangalie vanu duana damu shasinde zipado no wao kwa sugola hula wacha hunu tena ya wale wakarijar shemezu kanao wanango viole wao komori baada mwangalie hunu babanu zila sinde zipado Azerbaijanani zila sinde komori shabalo wa komori da wala wao kwa sugori di wacha hunu ya wazila zibiro hula ngazibiro hunu wenge yode mana mimi nakafanya muhimu yakaomshemezo hatu rabonga rumi yao irumbi ba siritabi haruono dansi o wana jamjau izo zijiro hula kazijiro hunu no kartu zamba shari bakibanu eni yanzanja man feriziro hunu kana rongori badili yabongo no mrutsi rwandwa japano domdea bari ilange tswaranje azali yani zilo hunu katsi zamba yokamwana wa 12 hajanga miziwa hawafangula hizo katswaranje ani siasa yabo warukwa na ujuzamba shekale ujarihimi rabba mwana fulani yanga miziwa hula halinga jwaranje kumzamba yemono mruhula ya juha bumwamba kane mwana fulani fanyina wala hafanywa zira yemono ndwa hula wa mumbisani kana zila mwamba wale jilila walunganya wafanya rongo no yemru yazifanya rongo afungwa kata waridari jizoma gubani setu na habo hunu zijorify okaga sina ze association hunu gabeze parti politiki hunu gasina wanawasoma hunu rajojodera waone ritsanganye wazima ribale mwedo ubadili yala maisha hatu numfu hatu banu no wana wangamizwani bomfo haujiro tsulukana mbralala hafu bomfo haujiro risungolo hamba mabuhubanu haina mfumo ritsugota wandu banu rwabala ndero wazihe amaiti za hafula kala wala fuma wala jau wala honyolo nsingo wala violewa izunga zijiroba banu na hizo kartira ukari rizambe banu yode manaka mimi nsushina nelewa hadisi lo banu yode directe mimi alifangla muhimu nijeba njenje zirongowe ya ukatimba bianu kana ikale ongarudunga wenda mna hiyo yode manaka sisi karna tso shangaziwa na hari wakasi wandu kao aningamwamini ukana ribe harumase hari kariremwa garambi wao garishi yao shasingarele wao kasina objective haruma umuhimu watu vanu mkano da kensa haruma muhandaya hawe akensi haruma upando hiho bari ngujojuwa ya onekawe ami fulani ya manzisha mebe moroti ya karungo jukujori shangaze vanu jame shaiba kukangaru wajuwao garujoza ferizo shana wendele zidi ya shanga muaminu kana haini manadamu mwenza niyambi mwenza upeu mwenza husuda na manyanya waruka nsimlu mwangalia bauka ya paro shida kana maisha kana uparo shida kejabani haijame yeso bakaru matabu na mashaka na indirata miezi mkaja mtou wikikangaro nao kangarendele yao namna hiyo riba kibanu ribu hafile hana waruko kwa ritsaha kwa ranza shasisi rizao banu renda wende maisha tu banu kartwenda mbio rahafile hana vanra hawara nshinro shagando rahafile na waruko kwa rivenzi bismillah na rendele mima nsuma biani juzi ya mferi ya hema fura ijiri minga mihuna kama nsujwa ndo bia furi zabwe nsujwa rogo ndini zabira hiho nsujwa tanongo baiti parsa peli mbili ya mzima mwana mchatu waili walo huno mzimani paramuna ngele ngula pizo yoka banu wanyanyasi warengo wafungwa wangamiswa hani paramu ni makerespe kumsa unumanga ujojo ni parandrege apeli ya hoyo ndena ushtaki pourquoi unipara ona biarongo mia mzuloda rogo zulo komori shazila ani tujua zabarano walona mnaim wakamrugure ngwa apeli ani par katupa rolo hula shanguni paro mimi bari ndido imama rozo sosone rongo ebongo rongo wamju kona na rongo ni toru pirizo mimi henry na feriziloi yone baraka siasa inu nganzije taruma problemu banu iri taruma zibata banu iri taruma heni banu na rangalie meshatu yalo banu rangalio wana hatu yalo banu iri jikosantre fanye solidarite harume meshatu yalo banu saidie eni mwanyasi asove ya wasuli banu banga mwanawanga sina wakati mwinji banu gabo wanru wakana sejuru banu zihisa kwa tunikiwa izo ndiza rugo kwa lazima iriketiri twali wanyanyasi wakana sejuru banu zajaza hisa walona muidamanu wajonzareje muhazini wajuju wanzadu waono wazaya watuni kwanza sejuru hizo ngarifanyao narisema kungumanyo na nene mbio rijifanye meshahatu iso ndizo mini fikirio kana beseri jonda ndo wastarabu ritsanganyihe irida iluanya nyasi walobanu wasawasove walobanu rangale meshahatu banu paske zenugo za siasa zinu zirimenyo binadamu zirilati za rugo zinji hata inde daraja kabatima stay mrugu suwite mila mrukongo shaloka wetijo shana tsuyazalwa sha wa mrugurango heni na zila kare ya hatu ifubani
yoke mroya ntendea fenja ungeheli fulani haziprofite bala au holeazo tabatino kabelengu kontrole yoko wongo mangale benzilanda gotonrugo zilorohoni haho wakawazigardo ni holezo zabarindi yani zuzo tipia zero hongi zuza peu rijiduaza ribakara mamala mafu na ukayamia mina rohombi ne mwanadamu woi nswanza ni mwana woi nswanza ni kejao ebongene azidi yashe na rendelenda mnayo wachanga mjukana haina mwanadamu ya mwenza roho ya kutsu ukanjo parwenda bahanu na haina mzaze mwenza roho ya kutsu na haina mbaba mwenza roho ya kutsu wanahahe kwa njo kwa no parwa avance wenge kamru hazalwa ni wandu wenza roho njema mnashukuriye bamru jozalwa ni wandu wenza roho njema wokwana niambi wotima tajiri baho wana wotso avance wotso kandro shabengwa huzalwa na mali gaona mali salamu mzangu Janet gona mali gaona ziunga gaona jaushero ho yao bomzaze bombaba zoza peu na haho kwa no parwa avance yesi ngoisi daba kansigura ngalomo zero zatu enamna rilio wenge yende mada mimi na muhimu jari rongo swalelo unu do binadamu kakasimanu risukumlwa karisukumlwao shangara amino kana sizamba banu innahu la yadhillu man walaita wala yaizu man adaita kabati mru ujoshinda yabungue emru Mwenyezi Mungu yamtukuza wala kabati mru jotukuza ujoshinda yatukuze mru ya mwenzawe yeye kawengo ni ono nayo kapite Tanzania kejao shangwanzo kayewa haho haumru fulani ndo ajonzo mtukuze yongolo hasara lo tukuzo mru Mwenyezi Mungu chati manadamu na hafilende zahe ya rensi udi atoero ya rahatsero ya Mwenyezi Mungu ajumnika emeshahe beka urengero hoya haho mwanzo uyami armo wandu chodangala ndunai nofumba ndunai na nyigangi na upeuna chao owadahaho rawe rowana gwasijini wenge yonde mada mimi nakafanya muhimu ni jebanu njenje ni rongowe aka mimi nsitwali akadu binadamu akayo jana ndi akotumba mpaka rikena mwana wamakume na mili irisho kare kwa nifundi hangamiziwa efundi wabahatisho hata hatawa na tuono kana wa kweli watu wazitamweze paji shanjaona ruwarongo amade zikorongolwa karisha mwana wa kume au mami ngavi harengwa komori si ujuhala ifu rishemeza hatarisanganya hamwe fumbili ya mando hiyo rishemeza imana hatu yafanywa zila njaziona kana ndo hafilia yabo lazima mimi jereshelizane aka ewe zinu bakawazaze wakabanu wakaurenga wana wa nyanyao walokomori we wangalia hata wawashia wafangala waduaza wala hawa wazaya wajaba ngware mauze mbuda hizo wala wana wawazaya banu wawatawa watsuwaona asibabu kaidi sawanzo warongo watimbulia yao wakama marka banu mimi wanzaya ukawafila mtsibili uko mori mtsukundiwaza alafu kwanza ngwendi wana watawa karangalo wana hatu bekizo ndabo ekaribirulo wana wanu atundwa na jali ribirulo wana wanu riwalela atawasuli wana waondo rjotende ndre faida ndani chatside za fero kanari leo ngoko na mwana usomjo atalanda ubingo gei hongena ndo jumdailia udiwaze wa hatudwanga miziwa rejware shemeza ula jamba yolo hula tsimana ye mwana shanga bwa lo hula kao wao ziwa pasa haku na hana si oka ezaripasa dawani ruwaza yao bantu shanjaba mwana tsimana njazamba shelea banga mruko tso shambidi ya komanteri hajuhandi so andama ede ya mru banu kujau hamaze direct ko mufanya banu baadhi ya wanru wozimalinu wabwali we shilambidi wallahu alhamdulillah babyo muishia muisha mralla huwa alekeza de banu nondo ndea wakati katu zana heshia nswami nukajo shinda ya hureshe idwa ya ndrebe wakamimi sema dalwe banu miunji ya public munjo wa ronsi pia mufanya taratibu ya kilangu tsanga haruboji mlifua hatulirunde faida chaminsi bano do pashe kanjao haujao yonde namna kihamu surtout kanga mjio maada za kibinadamu namna hiyo wenge watu fakomori Mwenyezi Mungu aliwasilisha harumensi yenu Mwenyezi Mungu hifadhi rikaonrota nabahi hakika za ngozinu heni manadamu ujuswe matso uishoza ngozinu no mwendo rulonuo watsomba solidarite rulono wana watabia hao mwenziani walohunu richona basiejo kananga rejobala riona wesijiruwa na hatu richoshe meza raba mwana maku na mili na rizihashirishe babe se ulonania ulodaho ni wanzo sifanye ya unarisi vioporo bala rijusu mapano hunu wasababu kana weimana ulobano wimjomba ulobano yafanye tonomandi show rimtende zo kanende afungwa kama minukene doyalwele mwana msholo na wana
ajodoshe lo kangu roho riho ya he Faransa shemana wosurukana eziju jiribano wanukwa nuzamba shanu kwa juishi yambano kwa jiri komori wanurajue washemeze ulakana tija na makro weza hazi mlemeza wanugo ulaya wanohenu siku nguishio wanawaparso wameze pisini wa ulaya gabwafuma hao gabwaloja kakana dala wajoshida ajotende ya siye banu shaka juja yokanari gurengweza hatu nenda plasina Republiki Paris renda rashemeza yokarizo ndizo wajuko zirengambe azaluka roha baza likana somambia kakangona rongo teende ushere zemaiti no wana wa ulaya hiyo no ulao maore hamama buhu yala wao yabo kamurokaya handana ndani borele wabo si wanokana rikebanu rishemeze zile kaunda rula yao rulo banu wanaangamizwa wao no wana hatuangamizwa wao bo upande wa siasa yongiono wenyiwo na watwalie waone siasa namna yofanya wone swako mo programu wa parso aminifu watowe peplu ashkomoronziani kango wana uaminifu nao watende waregezi shaferiza na rugo uruma wala rukari mebanu rujidi waze ruduazo binadamu wa hatu rende daraja rudobeha ani wanandrongo wanzuani na mwimeo mabejao wamalele mabejao babe senga gartu kutua rijerifanya suluhu rifeja umani wanujwa sawandisa shesa uisa ho anu banuju korejei wanukwa uji wandu mafanya siasa kakwelinga ine rumbichensi hatu na mrejei ngwana mwa maswala ya udofanya bunguo bange juma ranjeni arume siasa anyu na mtaupande huo na mwabezi umjuko wanza mfanye komori na mwaboba mlo na wandu koka mjona mwarenge wala mwabo karsina maji karsina mwenje karsina jawa mjona mwarenge nao mrere na mwaboba mjuko rengaze mali mrilekezeti ili rimikeno aminifu ani ruishezo mwambao ya kamaudu wandu wana kanyima dhamani shamfero kana mdota na polemiki ula rende daraja tawana roza wanu wadhulumi wao riwadiwaze shamutsibili duwalohu la baza lijau amonamba yabugarta wenzia watu fa komori darjona na wakati wa saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam.